Haleluya Tuhan, pada saat ini kami ingin datang ke hadirat Engkau ya Tuhan. Kami ingin memuji dan memuliakan Engkau dalam kehidupan kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Bapa Kau mendengar seruan hatiku. Shalom, selamat pagi saudara dan saudari dalam Kristus.
Mari kita bersama-sama meneruskan ibadah kita pada pagi ini. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus sembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan, semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripada-Mu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, mari kita berikan pujian kepada Tuhan Allah kita. Kita memuji, kita melompat, kita menyanyi bagi Dia. Haleluya.
menyembah nama-Mu. Tuhan, ini satu kesempatan yang kita dia boleh ambil dengan mudah. Tuhan, kami bersyukur sebab Tuhan kamu kurniakan hidup ini kepada kami. Dan hidup ini ialah untuk menyembah-Mu. Hidup ini ialah untuk menjalankan dan juga mengikuti hidup yang berkenan dengan-Mu Tuhan Yesus. Ya Tuhan, kami bersyukur. Biarlah pagi ini penyembahan ini, pujian ini, bukakan hati kami untuk menerima, bukan hati kami untuk menerima anugerah-Mu, karunia-Mu, kasih-Mu. Tuhan, kami bersyukur dan kami doa semua ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Silakan duduk. Selamat pagi semua. Selamat datang ke ibadah kami di Gereja Zulus Semula Kudus kita. Pertama-tama mau ngalu kedatangan pasukan Jun yang di sini terus dia dilibatkan dalam pasukan pujian hari ini lah. Jadi untuk pasukan Jun, Damien sama Nicholas, mari kita bagi tepukan sebelah. Nanti saya akan lanjutkan sedikit lah dengan introduction sama mereka. Dia tahu kali ini di pagi ini kami ada yang baru antara kami di sini, yang kali pertama ikut kebaktian kami di sini. Adakah? Kalau ada boleh lambaikan tangan. Ada tidak? Oke. Ya. Apapun kami bersyukur kepada Tuhan, juga kepada dua malam sebelum ini kami sangat bersyukur atas kesempatan antar gereja gabungan, antar gereja di sini, majlis gereja-gereja di Labuan untuk menjayakan gabungan perayaan Christmas tahun ini. Jadi mari kita bagi kesyukuran kepada Tuhan dulu lah. Sangat bersyukur kepada semua yang terlibat, semua yang datang hadir mengikuti program ini dan juga beli-beli ini, dan saya percaya sekurang-kurangnya satu agenda ataupun satu maklumat memang tercapai lah untuk melihat jemaat-jemaat bukan saja di gereja kami, di seluruh Labuan. Datang bersama, ada satu interaksi, ada satu gambar-gambar, ada satu perayaan bersama-sama. Itu sangat satu perkara yang sangat disebabkan 2 tahun ini kan ada hilang sedikit disebabkan pandemik ini. Jadi sangat-sangat bersyukurlah ada kesempatan, dan saya harap ini akan diteruskan. Bukan untuk kita ambil mudah berkaitan dengan penyakit ataupun pandemik ini kan, kami masih mau jaga-jaga dengan kesehatan. Tapi yang sangat penting kita harus memulihkan kembali satu kesatuan dalam persekutuan dalam Kristus. Nanti saya akan khotbah sedikit lah berkaitan dengan ini. Itu kami sangat bersyukur lah. Alright, now petang ini untuk khas untuk anak-anak. Jam 3 petang kami ada perayaan kanak-kanak, perayaan Christmas untuk kanak-kanak di Hosanna Hall. Jam 3 petang. Jadi anak-anak jangan lepaskan peluang ini, datang bersama-sama. Jam 3 petang di Hosanna Hall untuk merayakan perayaan ini. Dalam bulletin, e-bulletin ke Facebook kamu akan lihat dalam bulletin kami ada sudah tertera semua kebaktian yang kami ada pada bulan Desember ini, terutamanya perayaan Christmas lah. Jadi perayaan Christmas kali ini untuk Malam Kudus. Malam Kudus tu kami ada satu perayaan, boleh katakan kelompok sel besar-besaran, big celebration lah. Jadi seluruh gereja kami akan datang bersama-sama. Cina dan English akan di sini, BM akan di gereja, dan kami akan merayakan, boleh katakan ada satu secara kelompok sel begitulah, besar-besaran. Jadi antara satu aktiviti yang kami akan adakan ialah pertukaran hadiah. Jadi saya minta kita semua yang datang pada Malam Kudus, perayaan Malam Kudus Christmas ini datang dengan satu hadiah. Hadiah itu kamu boleh beli sekurang-kurangnya RM10 lah nilainya lah, supaya kita tukar
itu hadiah. Janganlah kami kami beli satu hadiah yang sangat baik, nilainya RM10. Tapi bila ada orang lain yang bawa hadiah, kamu datang ambil dan buka sabun Lux ataupun itu gula-gula begitu, dia baiklah, dia baiklah. Okey, mari kita kurangkan lebih kurang nilainya RM10 supaya kita ada pertukaran hadiah. Okey, yang akan dijalankan selepas kita ada satu jamuan ringan bersama-sama satu gereja, semua kami akan adakan jamuan ringan yang disediakan oleh gereja. Okey, jadi itu ialah malam kudus 24 Disember 7.30. Okey, bagian PM ialah di gereja lah. Chinese English akan di sini. Nah, pagi 25 kami juga ada ibadat Christmas lah. Jangan lupa ibadat Christmas bagian PM ialah jam 10.30 pagi di Jubilee di sini. Okey, itu ialah kebaktian Christmas. Nah, tahun ini juga pada 31 itu ialah hari 6, hari terakhir untuk tahun 2022. Jadi kami ada satu kebaktian kesyukuran jam 10 malam. Okey, kita akan melimpasi, boleh katakan melimpasi overnight prayer meeting lah, kesyukuran jam 12 di Labuan. Dia ada banyak tempat untuk pergi countdown lah, jadi boleh countdown di sini. Okey, kita masuk tahun yang baru bersama-sama dalam hadirat Tuhan. Amen. Jadi di 21 Disember, kami ada ibadah kesyukuran, pertemuan doa kesyukuran ini. Okey, dan 1 Januari itu ialah Ahad. Kebaktian Ahad itu seperti biasa jam 10.30 pagi. Okey, jadi itu ialah ibadah-ibadah yang kami ada dalam bulan 12 ini. Okey, dan saya juga ingin ambil kesempatan ini untuk mengumumkan satu announcement, pengumuman. Okey, berkaitan dengan Ryan Hendrik lah. Ryan Hendrik dan Aini. Okey, sudah bersama dengan kami di Labuan selama 6 tahun. Kami sangat bersyukur atas pelayanan mereka, dan saya terima satu panggilan dari Archbishop. Kalau terima panggilan dari Archbishop bulan 12 begitu, bulan 11 begitu kan, itu akan ada sedikit nervous Pak. Sebab masanya dia tahukah saya akan ditransfer atau tidak. Okey, tapi memang saya terima panggilan dari Archbishop yang juga mengkongsikan pelayanan di seluruh Sabah, bukan hanya di Labuan saja, seluruh Sabah. Dia harus memikul tanggungjawab ini, memastikan setiap gereja ada padri untuk melayani. Okey, jadi dengan itu dia sedang membuat keputusan untuk memindahkan Ryan Hendrik ke Tawau. Good Tidings Church BM itu ialah gereja Good Tidings lah macam. Okey, di Tawau. Okey, dan akan menjadi padri berkuasa di Good Tidings Tawau. Okey, itu jadi bulan ini ialah bulan terakhir untuk Ryan Hendrik dan juga Aini di sini. Mereka akan cuba kemaskan dan beralih pada pada 28 Disember itu ialah hari yang terakhir lah untuk Aini dan juga Ryan Hendrik di Labuan. Jadi kami masih ada masa lagi 3-4 minggu dini. Okey, ada masa, jemputlah dia, kirimkan salam, kirimkan berkatmu, dan doa sama mereka supaya dalam satu bulan yang baru, boleh katakan. Okey, dia akan sebenarnya dia akan pergi ke sabbatical dulu. Okey, pada bulan 1 dan bulan 2 dan bulan 3 itu ialah dia akan memulakan tugas baru sebagai padri berkuasa di Gereja Good Tidings Tawau. Okey, jadi mari kita ingatkan dia dalam doa lah. Alright, okey. Nah, saya rasa itu saja untuk pengumuman. Kita teruskan dalam ibadah dan
dan doa. Oke. Mari kita sama-sama menaikkan doa syafaat kita. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, Bapa yang kami puji, kami sembah, Bapa yang kami agungkan dalam setiap kehidupan kami. Pada pagi yang indah ini Tuhan, kami datang kepadamu mengucap syukur atas kebaikan-Mu Tuhan, atas pimpinan dan penyertaan-Mu. Terima kasih Tuhan buat masa yang indah yang Engkau berikan pada kami pada saat ini, di mana kami boleh datang beribadah kepadamu, memuji, menyembah, dan meninggikan nama-Mu Tuhan. Karena hanya Engkau yang layak menerima hormat, pujian, dan kemuliaan. Bapa di surga, kami bersyukur Tuhan buat berjalannya gereja gabungan selama 2 malam. Kami sangat-sangat bersyukur Tuhan atas kebaikan-Mu, atas pimpinan-Mu. Kami percaya Tuhan bahwa semua bersukacita oleh karena penyertaan-Mu Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, setiap yang mengambil bahagian juga merasakan sukacita daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami juga bersyukur di mana pada saat ini Tuhan, kami boleh bersama-sama dengan artis, yaitu artis Tuhan. Bahkan kami boleh bersama-sama dengan tim Junjun yang melayani kami Tuhan selama 2 malam. Terima kasih Tuhan buat kebersamaan yang indah yang Tuhan berikan. Kiranya Tuhan terus memberkati pelayanan mereka ya Tuhan. Tuhan memberikan mereka hikmat karunia. Bahkan Tuhan dimanapun mereka pergi, mereka senantiasa memperoleh sukacita daripada Tuhan. Dan biar Tuhan, kami percaya bahwa pelayanan mereka akan menjadi contoh yang baik buat generasi muda yang ada di tempat ini. Dan biarlah Tuhan, kemanapun mereka Engkau hantar untuk melayani, biarlah Tuhan mereka senantiasa berhasil karena Engkau memimpin dan menyertai mereka. Terima kasih Tuhan, kami juga terus menyerahkan ke dalam tangan kuasa-Mu, yaitu mini Christmas jacket pada petang ini. Mari Tuhan Engkau terus memberkati setiap anak-anak agar mereka datang bersukacita Tuhan untuk merayakan yaitu hari kelahiran-Mu, yaitu kabar baik yang daripada-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan setiap anak-anak akan memperoleh damai sukacita untuk merayakan mini Christmas pada petang ini. Bapa di surga, kami juga terus menyerahkan ke dalam tangan kuasa-Mu Tuhan seluruh aktiviti gereja sepanjang tahun ini, di penghujung tahun ini Tuhan. Kami pun menyerahkan ke dalam tangan kuasa-Mu, yaitu
Bacaan pertama diambil dari Efesus 1 ayat 3 hingga 10. Efesus 1 ayat 3 hingga 10. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam sorga. Sebab di dalam Dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan, supaya kita kudus dan tak bercacat di hadapannya. Dalam kasih Ia telah menentukan kita dari semula oleh Yesus Kristus untuk menjadi anak-anak-Nya sesuai dengan kerelaan kehendak-Nya, supaya terpujilah kasih karunia-Nya yang mulia, yang dikaruniakannya kepada kita di dalam Dia yang dikasihinya. Sebab di dalam Dia dan oleh darah-Nya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya yang dilimpahkannya kepada kita dalam segala hikmat dan pengertian. Sebab Ia telah menyatakan rahasia kehendak-Nya kepada kita sesuai dengan rencana kerelaannya, yaitu rencana kerelaan yang dari semula telah ditetapkannya di dalam Kristus sebagai persiapan kegenapan waktu untuk mempersatukan di dalam Kristus sebagai kepala segala sesuatu, baik yang di sorga maupun yang di bumi. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat, mari kita berdiri untuk menghormati pembacaan Injil. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Matius pasal 6 ayat 5 hingga 15. Matius pasal 6 ayat 5 hingga 15. Dan apabila kamu berdoa, janganlah berdoa seperti orang munafik. Mereka suka mengucapkan doanya dengan berdiri dalam rumah-rumah ibadat dan pada tikungan-tikungan jalan raya, supaya mereka dilihat orang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya mereka sudah mendapat upahnya. Tetapi jika engkau berdoa, masuklah ke dalam kamarmu, tutuplah pintu dan berdoalah kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi. Maka Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Lagi pula dalam doamu itu janganlah kamu bertele-tele seperti kebiasaan orang yang tidak mengenal Allah. Mereka menyangka bahwa karena banyaknya kata-kata doanya akan dikabulkan. Jadi janganlah kamu seperti mereka, karena Bapamu mengetahui apa yang kamu perlukan sebelum kamu meminta kepadanya. Karena itu berdoalah demikian: Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga. Tetapi jikalau kamu tidak mengampuni orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Demikianlah Injil Kristus. Silakan duduk. Sekali lagi selamat pagi kepada semua. Minggu ini ialah minggu yang kedua dalam musim yang kita panggil Adventus. Kita menanti kedatangan Tuhan Yesus. Jadi dalam siri 4 minggu ini saya akan cuba menjelaskan dan juga berkhotbah berkenaan dengan pengharapan yang kami ada dalam iman kami. Jadi minggu lalu kita katakan pengharapan yang kami ada, the hope of. Tiba-tiba terlupa semen sendiri. Pernah berlaku gak lupa lirik kamu sendiri?
kebangkitan IC, the hope of resurrection. Okay, minggu ini ialah pengharapan dalam syurga. Kita kalau bila kita katakan syurga ini mungkin mungkin satu pengajaran yang kami kurang mengerti ataupun jarang kita khotbah. Jadi minggu ini ataupun khotbah ini mungkin akan mencetuskan sedikit satu pemikiran ataupun selama ini kamu fikirkan syurga sepatutnya sebegini, syurga sepatutnya sebegitu. Jadi mungkin akan mencetuskan sedikit pertanyaan. Saya harap selepas kita melalui khotbah ini, kami akan mendapat satu pemikiran atau pemahaman yang lebih mendalam sedikit berkenaan dengan topik syurga ini. Nah, topik syurga ini boleh katakan dalam 2 tahun ini telah menerima kunjungan atau perhatian semakin meningkat ataupun sebab apa? Sebab disebabkan pandemik ini. Pandemik ini sangat-sangat pandemik yang kami sekarang ini sangat menakutkan sebenarnya. Di seluruh dunia nyawa yang telah mati, ialah seramai 6 juta orang disebabkan penyakit COVID. 6 juta orang. Kalau 6 juta orang, kalau kita katakan boleh katakan seluruh Sabah Sarawak, Labuan termasuk Brunei juga, hapus semua 6 juta orang. Di Malaysia kami ada kes Malaysia 36,000 orang mati disebabkan COVID. 36,000 sekali. Kalau kita konsentrikkan kalau kita hanya katakan ambil angka ini di Labuan di sini saja kan, sangat-sangat menakutkan. Sebab kalau 36,000 orang mati disebab COVID kan, ialah 1/3. Kalau saya suruh kita start counting, suruh kita kira, kamu kira 1, 2, 3, orang ketiga itu mati sebab COVID. Kalau kamu kira 1, 2, 3, orang ketiga mati COVID. Kira lagi 1, 2, 3, orang ketiga mati COVID. 1, 2, 3. Jadi ini sangat menakutkan. Dan disebabkan itu suasana ataupun orang mula beralih ke rohanian. Orang mula beralih untuk mencari adakah hidup selepas kematian. Adakah satu tempat yang boleh memberi satu kelegahan, satu comfort selepas penyakit ini ataupun kesengsaraan ini yang mereka yang disebabkan ataupun yang ada penyakit COVID ini. Jadi isu syurga ini menjadi satu perhatian yang mendapat perhatian lebih semakin dalam hari ini. Jadi saya tidak tahu apa pemahaman yang kamu ada, gambaran yang kamu ada berkenaan dengan syurga. Kalau saya katakan apa itu syurga, mungkin balasan yang sangat otomatik ialah kamu akan lihat ke atas. Kamu lihat atas. Sebab kita fikirkan syurga, kita lihat ke atas itu syurga. Tinting ini kami ada warna biru juga melambangkan ada sedikit langit. Kita lihat ke atas itu syurga, itu pengharapan. Bukan saja itu, minda kami selalu telah ada dipengaruhi dengan media bukan saja dari kecil sudah dipengaruhi dari komik-komik yang kami akan yang kita tengok, Keluang Men semua ini. Menggambarkan di atas langit ada malaikat, ada mungkin malaikat yang sembunyi di belakang awan sana, itu ialah langit, itu ialah syurga. Syurga ialah satu di mana malaikat menyanyi, ada satu kegembiraan, dia ada sakit. Semua ini memang ada tertulis dalam firman Tuhan. Syurga itu bagai satu tempat di mana dia ada risau, dia ada sakit, semuanya ada
damai semuanya ada, sukacita, itu ialah syurga. Okey, tapi ada orang yang beriman, kalau kita mau perhatikan sikit, ada orang yang terfikir, firman Tuhan juga katakan di syurga ialah tempat di mana semua orang menyembah Tuhan 24 jam 7 hari. Menyembah Tuhan. Jadi bagi mereka yang suka menyanyi, suka menari, mereka boleh menari 24 jam tanpa henti lah. Mereka boleh main keyboard, mereka boleh main gitar 24 jam tanpa henti. Tapi itu ialah mungkin kamu 80% di sini. Okey, termasuk saya. Kalau nyanyi 24 jam satu hari, apa boleh buat hari 24 jam tak henti macam boring tak ada benda yang boleh buat lagi. Jadi itu mungkin bukan satu tempat yang baik lah, ataupun bukan satu tempat yang cukup menarik lah. Jadi itu ya pemikiran kami berkaitan dengan syurga. Okay. Jadi pertanyaan, jadi khotbah ini saya harap memberi satu penjelasan, pemahaman. Okay. Mengikut Alkitab lah. Saya sebenarnya khotbah ini saya juga merujuk kepada satu buku rujukan juga, bukan saya berujukan, ialah Alkitab juga lah, dari satu Surprise by Hope. Buku ini ditulis oleh N.T. Wright, boleh kamu google dan belilah kalau mau. Okey, jadi harap kita dapat mengenal syurga, satu pemahaman yang lebih mendalam, supaya kita ada satu keyakinan yang ada keyakinan, bukan hanya syurga kita lihat ke langit macam darah yang boleh pegang, darah substance. Okay. Jadi pertama soalan yang harus kita tanya, di manakah syurga? Kita selalu katakan syurga, di mana syurga? Okay. Adakah syurga itu di langit? Adakah syurga di belakang awan sana terlindung, kami terlindung saja, ataupun atmosfer itu telah melindungi? Jadi ada satu astronot lah, astronot lah, BM kan? Angkasawan. Tahun 60-an itu dinamakan satu era perlumbaan ke angkasa, the race to the space. Jadi yang pertama kali yang sampai ke angkasa itu sebenarnya satu orang Rusia. Bukan Rusia itu bukan Rusia, negara Rusia yang Okey, itu yang mereka orang pertama yang sampai ke angkasa. Jadi dia dengan jokingly lah dia katakan, saya sudah sampai ke angkasa, saya sudah tembus awan, saya sudah tembus atmosfer, saya sudah masuk ke angkasa. Dia jumpa syurga juga, dia nampak pun. Jadi dengan ini dia buat satu kesimpulan, dia ada Tuhan, dia ada Allah, sebab saya sudah sampai ke angkasa sudah. Jadi ada orang yang balas lah, katakan, kamu dia jumpa Tuhan sebab dia ada meteor yang kena angkasa kamu bah. Okey, tidak ada meteor itu yang meteor itu meteor kan, bintang lah. Kalau ada bintang hantam angkasa atau kapal kamu, pasti kamu akan jumpa Tuhan ataupun jumpa syurga lah. Okey, kamu boleh google lah, semua ini dalam ini tahun 60-an lah. Juga ada yang katakan sebenarnya angkasawan ini dia juga orang beriman, dia juga seorang Kristen Ortodoks. Okay, dia juga percaya kepada Tuhan. Jadi semua ini kamu boleh google lah. Jadi tetapi dalam kenyataan itu dia memberi satu gambaran bahwa syurga itu kan macam kita boleh sampai, kita boleh pergi ke satu tempat, itu ialah syurga. Okay. Tapi kalau kita melihat dalam firman Tuhan, firman yang kami ada di sini ialah syurga dan bumi ada dua entiti ini, dua perkara ini kan, dia saling kait dengan antara satu sama lain. Bila kita mau katakan syurga, kita mesti mau katakan bumi juga. Jadi dalam penciptaan
Kejadian pasal 1 dan pasal 2 itu ialah rekod kejadian itu. Tuhan di sini katakan pada mulanya langit dan bumi. Langit dan bumi lah. Okay, itu ya perkataan yang digunakan dalam BM. Okay. Bukan saja di kejadian, di perjanjian baru juga Paulus juga menjelaskan bila dia sebutkan kehendak Tuhan dijadikan di bumi, juga ada tertulis syurga. Biarlah seperti doa Bapa kan, doa Bapa kehendak Tuhan dijadikan di syurga seperti di bumi. Jadi dua perkara ini ialah satu dua entiti ini ya. Ia overlap. Dia ada berkenaan antara satu sama lain. Okay. Kita boleh ambil satu contoh. Bagaimana kita mau gambarkan bumi dan syurga ini pada tempat yang sama ataupun pada satu ruangan yang sama. Kita boleh perhatikan Garden Eden, Taman Eden, Taman Hawa, Eden, Taman Eden. Okay. Taman Eden, di mana bila Tuhan berjalan-jalan di taman dia masuk ke ruangan bumi. Itu Eden, Taman Eden itu di dunia kan? Ya. Jadi dia masuk Taman Eden untuk mencari Adam. Dan dia boleh masuk. Dan juga ada masanya dia dijumpai. Dia boleh keluar. Jadi dua Tuhan Allah itu ialah boleh katakan itu sebagai satu syurga. Tuhan berada dalam reality, dalam satu ruangan syurga. Tapi dalam ruangan syurga ini dia boleh masuk. Dia boleh berada di bumi, ruangan manusia di mana Adam dan Hawa mereka berada. Jadi dua ini sebagai boleh berinteraksi antara satu sama lain. Jadi dan kalau kita perhatikan dalam perjanjian baru ini, Paulus juga tuliskan dalam Efesus ayat 1 pasal 1 ayat 9. Ada boleh tunjukkan, saya terlupa mau simpan dalam teks saya. Efesus ayat pasal 1 ayat 9 dan 10. Sebab ia telah menyatakan rahsia kehendaknya kepada kita sesuai dengan rencana kerelaannya, yaitu rencana kerelahan dari semula yang telah ditetapkannya di dalam Kristus sebagai persiapan kegenapan waktu untuk mempersatukan di dalam Kristus sebagai kepala segala sesuatu, baik yang di syurga maupun di bumi. Jadi bagaimana kita boleh bagaimana kita boleh melangkah ataupun merealisasikan bumi dan syurga ini ialah dalam Tuhan Yesus. Bila kita ada Tuhan Yesus, kami akan disatukan, syurga dan bumi akan bertindih. Ini ialah kehendak Tuhan. Kalau kita mau mengenal ataupun dapat tahu di mana syurga, apa itu syurga, kita harus ada Yesus. Sebab melalui Yesus syurga dan bumi dipersatukan. Jadi sangat sebab ini sangat pentingnya di mana di bahagian ini kami tahu bahagian ini di mana kita percaya Tuhan Yesus, kita tahu kita ada keselamatan. Kita akan pergi ke syurga. Kita akan mengalami syurga, menikmati syurga. Ini bahagian yang mungkin kita selalu dikotbahkan dan kami mengenal. Tapi ada satu lagi di sini yang kita lupa. Paulus katakan, melalui Yesus syurga dan bumi dipersatukan. Jadi bermaksud di bumi di sini kita dapat menikmati syurga. Kita dapat
menikmati rasa syurga. Itu ya syurga lah. Syurga itu bukan satu tempat, tapi dikatakan state of being. State of being itu bahasa BM itu apa sudah? Ialah satu ruangan lah, boleh katakan satu ruangan. Dia bukan satu tempat, dia satu ruangan di bumi, di tempat kami di sini. Jadi apa itu syurga? Apa itu bumi? Dan saya tambah satu, apa itu neraka lah. Okey. Apa itu syurga? Syurga itu ialah di mana ruangan Tuhan kerja. Seperti saya katakan dalam Taman Eden, ruangan Tuhan itu ialah ruangan Tuhan. Hadirat Tuhan itu ialah syurga. Di mana ada hadirat Tuhan itu ialah ruangan syurga. Jadi bila dia masuk ke Taman Eden, dia ruangan syurga itu bertindih dengan bumi, bertindih dengan manusia. Itu ialah ruangan syurga. Syurga itu boleh dikatakan sebagai, boleh katakan pusat tindakan control room. Okey, pusat tindakan untuk mengawal, melibatkan diri dalam kehidupan dunia. Jadi itu ialah ruangan Tuhan, ruangan syurga di mana ada hadirat Tuhan. Di mana ada hadirat Tuhan, itulah syurga. Jadi ini ialah boleh katakan satu pemahaman mengikut Alkitabiah. Okay, syurga itu ialah hadirat Tuhan. Jadi bagaimana dia jadi bumi. Minggu lalu saya ada khotbahkan berkenaan dengan Perjanjian Lama. Mereka ada pemikiran dia ada banyak pengajaran berkenaan dengan syurga ialah satu tempat di langit kah ataupun pergi ke sesuatu kah. Mereka kurang ada pengajaran ini. Sebab apa? Sebab mereka ada satu bait Tuhan. Bait Tuhan ini ialah di mana hadirat Tuhan. Di dalam Perjanjian Lama itu katakan Shekinah glory bah. Shekinah itu the glory of God itu apa? Kemuliaan Tuhan, Shekinah, kemuliaan Tuhan. Bila Solomon bina itu baik, Tuhan apa terjadi? Shekinah glory, Shekinah, kemuliaan Tuhan turun. Jadi baik Tuhan itu ialah tempat, boleh katakan tempat di mana Tuhan duduk, Tuhan bertakhta. Jadi mereka pergi ke bait Tuhan itu, boleh katakan mereka pergi ke syurga sudah. Itu ialah hadir Tuhan. Jadi mereka tidak terfikir syurga itu di tempat lain, mau naik tangga ke langit ke, tidak. Sebab mereka ada bait Tuhan, itu ialah hadir Tuhan. Jadi mereka masuk ke bait Tuhan, mencari hadir Tuhan. Di dalam hadir Tuhan itulah syurga. Jadi itu ialah pemahaman orang Yahudi pada Perjanjian Lama. Jadi hari ini kami ada Yesus, kami ada hadir Tuhan, itulah syurga. Nah, ada satu lagi. Jadi kalau kita katakan syurga, ya mungkin ada satu yang kita akan tekankan. Jadi apa itu neraka? Di mana neraka itu adakah bertentangankah atau tidak? Sebab dalam pemikiran kami ataupun dalam komik-komik yang kami selalu tengok, syurga dan neraka selalunya bertentangan. Satu yang baik, satu yang tidak baik. Di syurga ada yang bulat-bulat punya. di neraka itu tantuk-tantuk punya. Okey. Jadi itu ialah pemahaman yang kami melalui media semua ini, ataupun terutama sebenarnya ini kalau kita mengikut sejarah lah, sejarah manusia. Okey, itu ya bermula dari abad ke-12, abad ke-13 lebih kurang itu, di mana Michelangelo drawing, penulis, pelukis
pergi Roma saya dia pernah lah, kamu Google saya lah Sistine Chapel. Kamu boleh lihat. Kalau saya kamu masih ada pernah lihat satu lukisan yang dua jari itu bukan E.T. ya, bukan E.T. Okey, dua jari itu ya lukisan Michelangelo lah. Okey, yang menggambarkan syurga dan bumi, dua lain tempat. Selain itu dia menggambarkan syurga dengan neraka. Jadi dalam gereja itu kan penuh dengan semua gambaran-gambaran ini. Dan dari mulai itu kita ada pemikiran seperti syurga itu tempat yang baik, neraka itu tempat yang sangat teruk, yang selalunya ada tanduk-tanduk. Syukurlah Tuhan, hari ini dia ada tanduk-tanduk. Dia ada di sini. Okey. Jadi ya, kalau kita mengikut ajaran ataupun firman Tuhan, syurga dan neraka ini dia memang dia sama, dan dia juga bukan bertentangan. Okey. Nah, tapi neraka ini ialah di mana ialah satu tempat ataupun satu ruangan di mana kita tidak mau terlibat dalam kehendak Tuhan. Kita tidak mau terlibat dalam penjagaan ataupun kehendak Tuhan dalam hidup kami. Itu ialah ruangan di mana itu dikatakan neraka. We do not want to have anything to do with the Lord. Kami tidak mau perasaan atau hidup kami dia mau langsung dia mau ada kaitan dengan Tuhan. Itu ialah neraka sebenarnya. Jadi apa macam kalau kita baca firman Tuhan berkenaan dengan api neraka yang firman dalam Yesus sendiri katakan saya akan menghakimimu, di mana kamu akan diusir ke satu tempat di mana gnashing of teeth. Dalam bahasa BM itu saya kurang tempat itu ya satu tempat yang sangat takut, di mana gigi pun berkentar kah. Okey, gnashing of teeth semua ini. Jadi ini bukankah gambaran neraka semua ini? Sebenarnya saya ingin jelaskan sikit lah. Kira jangan keliru lah, confused dengan hukuman Tuhan dengan neraka. Okey, hukuman Tuhan itu ialah hukuman Tuhan bagi mereka yang tidak percaya kepada Tuhan, bagi mereka yang berdosa, bagi mereka yang melanggar kehendak Tuhan ataupun dalam tidak mau mengikut Tuhan. Itulah hukuman dari Tuhan. Okey, bagikan satu, tapi itu tidak mengubah apa itu neraka lah. Saya bagi satu contoh lah, saya tahu dia tahu contoh ini bagus atau tidak lah, ataupun sesuai atau tidak. Dalam satu rumah lah, kalau rumah kamu dalam satu rumah yang ideal lah, yang ideal punya di mana ada ibu, ada bapa, ada anak-anak, di mana ibu dan bapa itu selalu ada saling mengasihi. Okey, saling mengasihi, saling ada damai di keluarga, satu yang ideal lah. Okey, tapi dalam peranan sebagai ibu dan bapa juga, kalau anak-anak ada nakal-nakal sikit, okey, jadi ada juga hukuman. Betul tak? Okay? Ada disiplin juga. Okay? Jadi kamu disiplin anakmu sebab mereka nakal, sebab mereka buat jahat. Okay? Jadi kamu disiplin dia. Dalam pemikiran anak, mereka memang takutlah. Okay? Sebab itu hukuman kena sabit 2 kali 3 kali kah? Itu ialah hukuman dalam pemikiran itu. Pemikiran anak-anak mungkin lah. Saya di neraka sudah. Okey, ibu saya kah, bapa saya kah, begitu garang betul. Okey, itu mungkin pemikiran anak-anak mereka di neraka. Tapi tetapi adakah itu akan mengubah rumah?
Adakah itu mengubah tempat keluarga kamu sebagai rumah, dalam satu rumah? Dia akan mengubah kenyataan ini bahwa ibu, bapa, anak-anak itu ialah satu rumah. You're staying in a home. Walaupun ada hukuman, tidak mengubah kenyataan. Jadi, saya tidak mau, bukan saya ingin, bahasa Inggeris katakan sugarcoat lah, neraka. Kalau kita fikirkan, kalau begitu neraka itu bukan satu tempat yang bukan setempat yang takut juga lah. It's not that bad what. Itu bukan kita. Saya tidak mau memberi satu pemikiran sedemikian lah. Bagi kami orang percaya, kami harus ada satu pemikiran. Pemikiran itu ialah apa? Kalau kami tak ada hadirat Tuhan, itu yang sangat-sangat takut. Satu perkara yang sangat boleh menggentarkan ataupun menakutkan. Kamu bayangkan kalau kamu tak ada berkat Tuhan, tak ada hadirat Tuhan dalam hidup, itu satu perkara yang sangat menakutkan. Bagaikan kamu dalam satu bilik yang gelap, tak ada cahaya, itu yang satu perkara yang sangat menakutkan. Dalam iman kami kita harus ada pemikiran sebegini. Dalam iman kami, kalau kami tak ada hadirat Tuhan, itu perkara yang sangat menakutkan. Sebab berkat Tuhan tak ada, hadirat Tuhan tak ada. Jadi untuk mengharungi hidup sangat menakutkan. Itu yang kita harus fikirkan. Jadi itulah hasrat Tuhan dalam Kristus, supaya kita balik kepada Tuhan, supaya menurut Yesus, menurut si Kristus, kita balik ke hadirat Tuhan. Jadi kita mengenal surga, kita mengenal bumi, kita mengenal neraka semua ini. Jadi ini pada akhirnya kita boleh mengenal bahwa kalau surga itu ialah hadirat Tuhan, bermaksud surga boleh terjadi dalam dunia hari ini. Surga boleh terjadi hari ini. Matius 6 yang kami bacakan tadi, 6 dalam doa Bapa. Bukankah dia Yesus mengajar kita berdoa, Bapa kami di surga, dikuduskan namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Bumi seperti di surga. Kehendak Tuhan terjadi hari ini. Kerajaan Tuhan ini dalam Alkitabiah ataupun dalam pemikiran saya harap kita dalam kerajaan itu bukan hanya satu tempat yang kita boleh lihat, itu kerajaan di sana, itu kerajaan di sana. Bukan satu tempat, tapi satu di mana satu community di mana ada hadirat Tuhan, di mana ada kehendak Tuhan yang terjadi. Jadi itu ialah kerajaan Tuhan. Dan Tuhan di sini in Revelation, apa itu Revelation? Buku Wahyu, bahwa ada satu bumi dan surga yang baru. There's a new order of world, the new order of heavens. Inilah yang dikatakan satu surga yang baru di bumi. Jadi bila kita ada satu community, satu gereja yang ada kehendak Tuhan, dapat menampilkan ataupun merealisasikan kehendak Tuhan. Apa kehendak Tuhan? Kehendak Tuhan itu ada damai, ada sukacita, ada penebusan, ada kesembuhan. Bila kita
ada satu kesembuhan, bila kita ada damai, bila kita dapat merasai sukacita, itulah boleh katakan taste of God, the taste of heaven. Itu ialah rasa syurga. Bila kita ada sukacita, itu ialah rasa syurga. Bila kita dapat memaafkan seseorang, bila kita dapat memutuskan satu tabiat, satu ikatan, dan kami dibebaskan, itu ialah syurga. Itu ialah apa yang akan terjadi dalam syurga. Jadi dalam hidup kita dapat, kalau hidup kami dapat merasai damai, kita merasai sukacita, kita dapat ada satu penembusan dalam hidup, itu ialah syurga. Itu sebabnya saya rasa bukan kehendak saya bukan kehendak saya lah. Visi Tuhan, saya rasa percaya juga kepada semua padri-padri yang juga ingin melihat di mana hidup kamu dan hidup saya dapat pamerkan ataupun mempunyai satu sukacita. 2 malam yang sebelum ini, bila kita ada gabungan perayaan Christmas, kalau kita ada hadir di sana, kita memerhati sajalah, kita perhatikan saja. Saya nampak ada banyak orang yang mengambil gambar, ada banyak orang yang ada sukacita. Malam yang terakhir semalam jam 8 ada walaupun ada hujan lebat sikit, tapi juga ada satu kumpulan yang tinggal semangat betul. Masih ada semangat untuk nyanyi, untuk merayakan. Jadi itu perasaan itu ialah sukacita dalam Tuhan. Bila kita dapat memerhatikan, ada mereka yang pada akhirnya saya percaya mungkin dia jual habis lah. Jadi mereka kata free percuma. Tapi bila kamu terima, gembira atau tidak? Ada gembira maka ada sukacita, makan itu ialah syurga. Jadi syurga itu bukan hanya satu tempat, tapi dia ialah satu ruangan di mana kehendak Tuhan, di mana kerajaan kehendak Tuhan, hadirat Tuhan berserta dengan kami. That is heaven on earth. Syurga di bumi. Jadi ada, ini saya kopas sedikit, tambah satu lagi sebelum kita. Jadi ada satu petikan dalam firman Tuhan, Yesus yang pencuri yang disalibkan di sebelah dia. Dia katakan, Yesus katakan sama dia, selepas ini kamu akan berserta saya di surga kan, di paradise mah. Adakah bukankah itu satu tempat yang mereka akan pergi? Okay. Dan sebenarnya syurga itu ialah satu ruangan. Okay. Sebab dunia ini belum lagi, kehendak Tuhan belum lagi direalisasikan secara sepenuh. Kingdom of God is here but not yet. Sudah sampai tapi belum sempurna lagi. Jadi itu sebabnya orang yang sudah meninggal kami hari ini, mereka berada di satu tempat menunggu kehendak Tuhan yang sepenuhnya direalisasikan. Jadi mereka telah berserta dengan Tuhan Yesus. Mereka sudah berserta dengan Tuhan Yesus. Jadi sebabnya orang mati terus akan berserta dengan Yesus. Sepenuhnya belum lagi. Sebab belum lagi. Tapi mereka telah berserta dengan Tuhan. Hadirat Tuhan itu ialah syurga. Jadi bila kita dapat mengenal ataupun dapat merasakan sukacita ini, itu ialah syurga. Jadi kalau kita dapat ada pemahaman sebegini, bermaksud syurga itu benar. Pengharapan kami dalam syurga itu benar.
Kita ada keyakinan bahwa kita akan masuk, boleh katakanlah, syurga. Itu iman kami ada keyakinan ini. Jadi sebagai kami yang percaya, saya harap kita didorong hari ini bahwa pengharapan yang kami ada dalam Tuhan itu benar. Jangan kita terlalai, jangan kita putus asa. Walaupun hidup mungkin tidak berapa lurus ataupun tidak berapa baik, jangan kita putus asa. So pengharapan kami ini pengharapan yang benar. Kita dapat merasai sekarang. Dan bayangkan kalau surga itu disempurnakan. Apakah what can we, what more can we have? No. Jadi saya ingin akhirkan khotbah ini dan juga menjemput Nicholas Art. Sebelum itu saya ingin juga memperkenalkan mereka sedikit. Jun, saya kenal dia, mengenal ya lama juga lah. Tengok sajalah. Saya di belakang, kamu di sana. Sebab dia melayani di gereja seperti pagi ini, masih melayani bersama dengan pasukan pujian di Tawau 15-18 tahun yang lalu. Dan bersama dia Nicholas di sini, dia seorang orang Tampunan. Ada orang Tampunan di sini? Oh, banyak juga. Berhasil. Orang Tampunan, dia seorang artis musik. Dan saya baca berita 2022 Pak. Saya sangka 2022 kan macam tahun lalu. Itu sebabnya pagi ini saya kata tahun lalu. Tapi itu berita 2022, saya yang salah faham. Atau ini dia telah memenangi satu anugerah yang sangat prestigious. Kalau kita tengok TV ke di Amerika Syarikat ke, Grammy Award, itu yang sangat award yang tertinggi itu. Di Malaysia kami juga ada lah, dipanggil AIM lah, Anugerah Industri Music. Dan tahun ini dia telah menangi artis vokal yang terbaik. Itu satu anugerah. Tapi saya percaya pagi ini dia di sini mengkongsikan satu anugerah lagi yang dia terima. Bukan saja anugerah dalam industri musik, tapi anugerah Tuhan dalam hidup dia. Dan dalam bimbingan Tuhan, Tuhan pimpin dia sampai hari ini. Itu kesaksian dia yang akan kongsikan lah, bukan saya nak kongsikan. Jadi mari kita jemput ahli Nicholas. Thank you Reverend Nixon. Selamat pagi semua. Selamat pagi para jemaat Anglican Labuan. Shalom. Ya, lupa buka So, salam kasih di dalam nama Yesus Kristus. Ya, ini adalah kali kedua saya berkongsi tentang berkat yang ingin saya kongsi. Tadi pagi juga saya ada kongsikan benda yang sama. Seperti yang saya kongsikan pada servis BI tadi. Orang mungkin akan melihat saya sebagai seorang yang mungkin tenang, yakin, relax lah begitu kan. Mungkin dia ni orang yang biasa dengan pentas-pentas besar ataupun sudah menang anugerah, tidak pandai takut lagi gitu. Tapi terus terang saya katakan, apabila Pastor Donny dia memaklumkan dengan saya pada beberapa hari yang lalu, okay Adli, kau kena buat satu perkongsian nanti pada hari Ahad. Berapa hari saya tidak tidur. Saya masih manusia juga. Jadi tidak dapat duduk tenang, mundar mandir kan. Jadi saya bertanya dengan Tuhan, apa yang saya boleh kongsikan. Jadi Tuhan semasa beberapa hari ini dia berbicara dengan saya,
ada berkat-berkat yang saya sudah bagi dengan kau, yang kau boleh salurkan kepada jemaat-jemaat di gereja Anglikan Labuan. Jadi di sini saya ingin berkongsi tentang bagaimana pengalaman saya semasa saya menghidapi satu penyakit, saya penderita penyakit depression sejak saya berumur 12 tahun lagi. Jadi untuk berkomunikasi di hadapan orang ramai sangat sukar buat saya. Even bercakap di depan kedua orang tua saya pun saya sangat takut. Dengan adik-beradik, dengan ibu mama saya sendiri, coba kau try cakap depan saya akan menangis. Dan saya coba untuk menjadi lebih baik lagi. Dengan bangganya saya boleh katakan saya lebih baik berbanding diri saya, versi diri saya beberapa tahun yang lalu. So beri sorak-sorai bagi Allah kita. Bagaimana Tuhan telah mengubah hidup saya. Dia berbicara dengan saya di dalam petikan 1 Petrus 5 ayat 7. Dia memberitahu kita agar kita dapat menyerahkan segala kekhawatiran kita kepada Dia, sebab Dia yang selalu memelihara kita. Dan pada hari ini saya akan menyanyikan sebuah lagu yang saya tulis pada 5 tahun yang lalu. Lagu ini berkisarkan tentang dia mengingatkan kita bahwa kita tidak sendirian. Kita sentiasa ada. Yesus Kristus Allah Bapa kita sentiasa ada bersama dengan kita. Dan saya sangat diberkati dengan khotbah Reverend Nixon, bahwa kita dapat merasakan rasa surga itu daripada setiap kita. Bagaimana kita merefleksi surga dari cara kita interact. Sebab pada tahun-tahun saya menghadapi depression, di mana bila dunia menolak saya, mengelak apabila saya cuba untuk mendapatkan pertolongan, mereka akan cuba menolak. Namun orang yang banyak membantu saya adalah gereja. Jemaat-jemaat gereja banyak membantu saya, di mana Allah dan Tuhan yang ada dalam diri setiap mereka membantu saya. Dan saya percaya itu bukan kebetulan. Tuhan membantu saya. Haleluya. So, ya lagu ini bersamaku. So dia di dalam bahasa Melayu. Siapa yang tahu lagu ini boleh kita nyanyi sama-sama, ya. Oke, terimalah daripada saya. Saya harap hari ini saya bukan sekadar menyanyi, tapi saya dapat menyampaikan satu message yang kita dapat terima, dapat menjangkau setiap hati dan jiwa kita semua. Terimalah bersamaku. Dan ku kan
dan beri tajuk hatiku mendengar kata-katamu. Tabahkan hatimu bersamaku, bersamaku, dekatlah ku. Hentikanlah menyalahkan diri, kau tak bersalah. Ku tahu kau menderita. Bersamaku bertapahlah. Tabahkan hatimu bersama. Haleluya. Beri sorak-sorai bagi Allah kita.